Hauzik ahanbada maru oiba pau. Inquiry chatharingai report laktringaida DMC B.Ed ki hayengdagi class haunaba notice thokibagi mayokta yaningdaba phongdoktuna MSU na B.Ed college thonglong sinkhre. Khongampat awang lekai de leiba Posangbam Jila Parishad member gi yumgi thongalda sakhangdaba singna sakti leiba bom ama pokhai halamle miyoi ama asok apan nangkhre. Amadi Manipur da nong manini asida COVID ki case masing leptana hegalakli. Haukiba pung kunmari asida miyoi yankhai mapan nong na COVID-19 positive oikre miyoi ama laikhidri. Pau sandok na pizari. Inquiry chatharingai report laktringai da DMC B.Ed ki hayengdagi class haunaba notice thokibagi mayokta yaningdaba phongdoktuna MSU na B.Ed college thonglon sinkhre loinana academic process khudingmaksu thingjinkre ngasi All Manipur Students Union MSU gi HRD secretary Mani Ningthaujam na haiki mamang chahi gi September kulhumdoida deputy secretary Sachina thokpa order amagi matung ina DM B.Ed ki first semester entrance exam pangthokpada aranba tauki haiduna inquiry taunaba thingjinkiba laikhre masidasu nattana MSU nasu chapchaba inquiry report ama pikhalaktriba fauba admission process athingba thamki adubu principal in charge oriba AK Sorodhoni na induction program hauragani haina haukiba November 19 da notice tholakpadagi MSU na amuksu athingba pizaki adubu thawoidana hayengdagi class hauragani haina notice amuk tholakpadagi MSU na DM B.Ed college so lonsinbani government na aranba puthoknaba inquiry committee semlabasu aranbadi government su tawrambagi report MSU da laire in service ki seat yankhai leibagi manungda special case ni haidana seat mari amaga hengatlaga yankhai mari launabagi thodok cherol MSU da chapchana laire asigumba aranbatana thallaba DM B.Ed asengba achumba puthoktriba fauba matam kaktana academic process khudingma thingzile haina phongdokhi College DMC B.Ed college solonjari asigi maramdi mamangda September ki tangkulum doida koi deputy secretary Sachina tok order magi matungina B.Ed ki first semester ki admission tawu matamda public campaign lai haidun aramba lai haidun inquiry tawu gida tingjalaba matung tingjankhre amasung koina MSU ki site su aramba sing thokdri phawa inquiry committee ki report si thokdri phawa koi mission process tawu yar athingba lekre amasung hokhiba November ki tang 35 panda koi principal in charge oina lobta oina puriba AK Sorodhoni na koi dem B.Ed ki first semester induction program horogani notice am tholakpa muk lai khre adu de koi MSU ki site gi chathari inquiry committee ki report asi laitri phawa koi class hobu yar haidna thingba thamkhre aduga ngasi amuk ngarang gi thokpa notice amada amuk hayeng tang 3 tagi amuk koi gi dem first semester ki class horogani haidna notice amuk thokchalakwa sigi matangda koi ngasi gi so asi lonsin jabani Garang numidang pung nipang khara helakpa matamda Imphal West District ki Sekmai Police Station na konba khongampat awang lekai deleba Posangbam Jila Parishad ki member Laishram Bobi gi yumgi thongalda sakhangdaba singna sakti leiba bom ama pokhai halamle miyoyama asok apan nangkhre thodogada Bobi gi yumgi gate mang takhanki loinana Thangnaba yum amasu chawna akai atoi thoktuna amang ata thokhanki thodok aduda yum thangnabada leibi nupi ama soktuna Rims Hospital da laikatnari hairi mirakta bom pokhai handuna miyamda aki tuzungba pokhanba thodok asi yaningde matungda tawbiganu amasung kanana karigidamak tawribano haibasi sengdoraknabagi ni haina khongampat awang lekai youth club ki secretary CH Dhruva Tarana phongdokhi अखोई युम कुंगना तारिबा लेकाई सिदा इंगना सिंगना समाइन लेजरिब सिदा यंगनबनेना लौदना करमाइना समाइना बम पोखान बगी थौदोक थोहलिबनो अमसुम बो अकी एकन पोहलिबनो हाबसी थोहलिबा अमसुम पोखाहलिबा कांगबुदुदा अखोई क्लब की साइड तगी एजे मिस्टर ममोइना क्लब की साइड तगी अखोई हंगजरी अदुगा मसी अथुबा मतमदा मरी लेनब सिंगना मसी मखोई अपेन पेन दा नत्रगा अदु लेनरिबा मयामदो मयाम खंगना मद सेंगदोकपियो अमसुम खंगनबियो नत्रबदी मसीदा
लेहौरिबा अखोइगी खुंगंगसिदा लेजरिबा इंगना चिंगना लेरिबा लेकाइसिदा लेजरिबा सिंगसे सिदा याना पुनिंग लेतादबा तंगदु लेतादबा मा लेहौगदौरी अकी अखंग लेहनगदौरी अदुगा मसिदा काइरि तोरिबा थांनबा युम कई असुम सिदा काइबा तोइबा लेरिबा थोइबा सिंगना कना कंपेंसेट तौगदौरी हैबा चौबा वहंग अमजु थोरई अदना मसे अथुबा मतमदा मसिगे चममनबा सिंग कोकनबा अखोइगे थोहलिबा कांबुना अथुबा मतमदा सेंगदोकपियो हैबसी क्लबकी माइकेदि थमजरी खोंगामपाट अवांग लेकाई लाइश्रम लेरक्ता लेबा इम्फाल वेस्ट की उप अध्यक्ष एल बोबीगी युमदा सखंगदबसिंगना बोम पोखाई हंदुना अशोक अपन नंगहनबबु यानिंगदब फोंदोक्तुना खोंगामपाट अवांग लेकाई मेरा पाइबीना सिंदुना वाकत मिफम अमंगसी चथखरे प्रोटेस्ट अदुदा सरुक याकिबा खोंगामपाट मयाई लेकाई वुमेन डेवलपमेंट एसोसिएशन की जनरल सेक्रेटरी लेसांगथेम तोंबीना हाइकी मी कुगना ताबा मफमदा मी सिबा याबा असिगुम्बा थबक अमुहना थोखनबिगनु कनाना करी मरमगी तौरंबनो हाइबसी चप चाना सेंगदोरउ हाइना दाबी तौखी बोम पुखाइरेना तौबसिसा अखोई थंगनरिबदा लैरिबा कनागी लैसाबी कनागी नुपी मचा मयाम मा वानथरे लागनरे असिबा मसु ngarang nahanda makora siribani अखोई जिला परिषद बोबीगी मुगान सिमक्तदा सुमाय तौबा अकी अखंग प्रजा समना लेजरिबा अखोइबो सुमायना अकी अखंग थोहनबसे अखोइना टोटली अखोइदी कंडेम तौई अखोइ मतुंगा अमुं हना असिगुम्बा थबकसि तौबिगनु अखोइ मिया मरक्ता कनाना करिगिलमा बोबीगी मुगान सिदा बोम थुमिरमबनो पुखाइ हनबनो हाबसिमनो अथुबा मतमदा सिंदोकपिरौ अदा मतुंगा अमुक हना असिगुम्बा थोदोकसे अमुक हना थोहनबिगनु हाइबसि थमजगे मरक असिदा एल बोबीसना चही कुंथ्रा निपान अपोक्प लेखिद्रबा एल राबाईगी इतम नुंगोई मखा लेकाइदा लेबा युमगी गेट मयादा बोम अमा लेरमले हाइरी ngasi ayuk pung nipan lom tabada बोबीसनाना गेट हांदोकलुबदा बोम अदु लेरमबा थेंगनखिबनि हाइरी बोबीसना असी बिरमंगोल कॉलेज सवुंगबुंगी स्टूडेंट यूनियन की हानगी जनरल सेक्रेटरी नि लोइनना इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट देसाम की मपांगल कन्नबो होनबदा अचौबा थौदांग लौखिबा मियोइनी हाइरी हौजिक लमलाई असेंबली कॉन्स्टिट्युएंसी दा अवोनबा पुरकनबो होनबदा अचौबा थौदांग लौरी लमलाई मपारी थौगल लुक की जनरल सेक्रेटरी ओइना लमलाई केंद्र की मियाम की दमकता लेप लेतना सेवा तौजरी हाइनसु बोबीसनाना फोंदोकी महाग मियोय अमतगा नुंगाइनदब लेते असिगुम्बा पांगदब थौसिल मानबा मिचम मियामदा अकी तुजुंग पोहनबगी थबक असि यानिंगदे हाइखी राजनीति की खुदोंग चाबा लौबा मानबा थौदोक असि मतुंगदा अमुखना थोखनबिगनु हाइना महागना फोंदोकी ngasi ayu pung 10 minute yankhairom tabada manipur police की bomb expert sing laktuna bomb adu lokhatlaga asoi angam yaudana pokhai hankhre के अयुक की पुंग तरेत ताबदो तंदा आइना युम गेट हांगमा तंदा अमन हाबदु असेंग चप चप खंदे मरम ने हा मयामगा यानदबा नुमायंदबा कयम सिलेनते दु वई नति राजनीति की लौकुनबा मामोंगा सथव माली अदना करी मरम वक्ता हारिबा वो मसी अगी थुंगांदा अममिन हदो मरी लेनबसना अतुबदग सिंगोपिरो मणिपुर नोमनिनी कोविड की केस मसिंग लेप्तन हेंगलक्ली हौकिबा पुंग कुनमरी असिदा मियो यांखै मापन नौना कोविड 19 पॉजिटिव ओइख्रे मियो एमा लेखिद्रे हारिबा अनौबा केसिंग असि सैंपल पुना लिसिंग अनि हुमफुमापन टेस्ट तौबदा कंफर्म तौखनी हाइना कोविड 19 कमन कंट्रोल रूम ना फोंदोकली पॉजिटिविटी रेट असि चादा अनि दशमिक मापन ओइखि लोइनना हारिबा पुंगफम असिदा मियो अमा कोविड तगी फगलक्तुना डिस्चार्ज तौखि कोविड 19 कमन कंट्रोल रूम दगी थादोरप चेरोल अमना स्टेट असि कोविड 19 केस मसिंग असि हौजिक लाख अमा लिसिंग कुन मंगा चमापन हुमफुमरी सूरे लोइनना सिखिबा मसिंगना लिसिंग अनि मापनी हाइरी मणिपुर प्रेस क्लब की निफु तरेत सुबह फाउंडेशन डे की थौरम ngasi ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन आमजुना सिंधुना पांगथोखरे ngasi इम्फाल की मणिपुर प्रेस क्लब दा पांगथोखिबा थौरम अदुदा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह राज्य सभा एमपी महाराजा लैसेम्बा सनाजाउबा आमजू की प्रेसिडेंट वांगखेमचा सेमजाई अमदी एडिटर्स गिल्ड मणिपुर ईजीएम की प्रेसिडेंट खोगेंद्र खोमद्राम न दाइस द फमकी आमजू की प्रेसिडेंट वांगखेमचा समजाइना थौरम अदुदा हाइकी मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बीरेन असि
प्रेसिंगी अपुनब सक्तम अमा सागतनब होटनबिरंबा मिसक अमनी महाकना अमजुगी अहानब प्रेसिडेंट ओइखी नाकल अमरोमदा समजाइना हाइकी मीडियादा इतत्ततना थ्रेट कया पिरकपा असि यामना नुआइते अमजुना मीडिया हाउसिंगदा थबक तौरबा मियोय खुदिंगमक्ता चप चाबा पे पिहन्नबु होटनरी हाइनसु समजाइना फोंदोक्लदुना अथुबदा चप चाना थबकता ओंथोक्लगनी हाइरकी थौरमदुगा मरी लेना चीफ मिनिस्टर एन बीरेना हाइकी मीडिया हाइबा सिनफम असिदा चंगलकलिबा खुदिंगमक अयामबना नेशनलिज्म की स्पिरिट लेबा मिसक ngaktani लेबाक नुसिबा लेबाक की दमकता करिगुंबा खरा तौरमगे खंदुना चंगलखिबना अयामबनी मरम अदुना मीडिया हाइबा प्रोफेशन असि याम इकाई खुमनरिबनी चही कयागी ममांगदा मैहौ लाकपोक हाना सुनबना पिक थलंबा मणिपुर चही मरी मखाई असिददी मीडियाना उबा फंगद्रे मसिमक लेंगाक असिगी अचौबा अचीवमेंट नि हाइनसु चीफ मिनिस्टर ना हाइकी lisinga government bi market kashu wanted to talk about like the na yen lawi thokon su thokte maram de media sing to issue media gi no pang singa ai sum channel public to soina have khabar do point to raise kara nationalism gi feelings le nationalism gi masala eo mayamgi leibaki tongning tobong khangba adu tongning ba kari no lambi thirakpada journalist ta ba or atai ta ba journalist ki sida journalism ki saya amla ko se mariba mazati shibamina ayam boy professionally kind of the commercial kind of the wakhal da la ko yaw da matang sida aten break kam lominasi yakini yang mayam punamak aikoi ing tapa manipur ama santi leibong mo helasi aduga sakot sak hena sakot pa mo helasi akoi thabakan na sudana akoi covid tagi akoi punamak na thong na bo hanasi break matungda makata ba pau more da leiba tonga tongan ba bank sing na lupa cha ma chatpi lo haiba yatri masina maram oiraga business tawzari ba mioi kaya awaba kaya mayoknare mari leina ba singna yengsin biu haina Indo Myanmar Workers Forum more gi president and Pulindrona Paumi singi kuthang da appeal tawkhri mahakna makhata na haiki tha asigi tang mari da more da leiba hill travel council da sarkar gi mihut sing yauna Reserve Bank of India RBI gi oiba miyam gi mifam ama pangthoki hariba numit asida more gi miyamna bank sing da lupa chama chani chatpi lo haba yadabagi wafam sing khangalabasu paisa thamfam mafam pikpa maramna thamfam leitabani hairaki masida more hariba mafam asi business center ama oina leiribani business tawbada lakliba paisa sing asibu thamfam leite hariba asida kadai da thamgani masida mari leinaba Manipur lengak na athuba matamda paisa yamna thamba yaba tonganba bank ama thambina basu hairi loinana tang mari ge RBI gi mifam adusu micro small and medium enterprises MESME gi loan pinaba kauba mifam ni hairi MESME gi makada more da gi miyo ani khak haukiba chahi lising ani tarani panda register tawkibani hariba miyo sing adudi L Ranjit amadi N Pulindroni adubu mifam aduda MESME gi matangda karigumba wafam amata hairamdana murda loan gi che chang khara piram laga chakhi hairi masisu mari leinaba singna makhatana thidokpiu hairi लेबर सिंह से लुपा चाम चपी पूरगा बैंक का डिपोजिट तौगे जपदा लुपा चाम चपी अमता मोरे द लेबा बैंक मरी सिना लवा यादरे अइना कुपना नेना लबा मतुंगदा मोरे द लेबा चेंबर ऑफ कॉमर्स की सेक्रेटरी अगोजी सुरेंद्र सिंह पटेल जागा उनबदा हौजी मोरे द लुपा करोड़ मरी मंगा खक लुपा चाम चपी लेरे बैंक अमतना लवा यादना बिजनेसमैन सिंगी खुदुंग चादा बोरे अगोइना हंदक तारीख मरी जनवरी की तारीख मरी लेबा बोपर निमित्ता हिल ट्रैवल काउंसिल की ऑफिस रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की शाखा की ऑफिसर मैं पंजाब नेशनल बैंक की स्टेट बैंक की लापदा हौजी की वाफम से वाकटपदा
अखोई थम्बम लेते अखोई उपुजे पी है मोरे ददी नियम चुमना चुमदना ओरबसु कारबार की लाइबा पैसा मयाम से कदाइदा थमुदोनो मसी मरी लेनबा मणिपुर सरकार की मरी लेनबा सिंगना अमुक्ता वायन व्यू Veterinary की थबक लौबदा अरानबा कया यावरे लेंगांग अथुबदा मियेंग चंगबियु हाइना DM कॉलेज तलेबा MSU की ऑफिस ता पाउमी सिंग उनाबदा All Manipur Veterinary Students Association की मेंबर बंदना कुमार ना हाइख्रे महाकना हाइकी लिसिंगनी तारा तरे की जुलाई मंगादा MPSC ना नोटिस अमा थोक्तुना Veterinary Officer कुनिथोई लौनबा एप्लीकेशन कौरकी इंटरव्यू लोयरबा सेलेक्ट तौरबा कैंडिडेट कुनिथोई की मिंग लाउथोकी अदुबु मियोय कुनिथोई असिगी मथक्ता तारामथोई अमगा हपचिनबा थौरांग तौरे हाइबगी पाउ महिरोई सिंगना तारे मरम अदुना असिगुंबा अरानबा प्रोसेस कया चाथरमगनी हाइबगी चिंगनबा लेपा मरमना मरी लेनबा डिपार्टमेंट अमदी लेंगाकने बिदेंग चंगबियु हाइना अपील तौकी veterinary department degi 2017 da 22 post kauki aduga case lainabadagi koi 4 years haido hidre adagi hatak ta exam se haido aduda 36 pass out approved taweba interview is out torpa kanda only 22 tholeba aduga kan aduda waiting list yawakteba adagi akoina moigi 22 pass le tawraba matungda तौरब मैम लेमहौरीब इंटरव्यू फेल होरब मैम अखोना कहीं सोर्स फंगजबना मखोना बैकडोर तौरगा मोइसे हजिक चंगनबगीदमक तौरे है पाव फंगजरेब पावसीना चुंब तारगदी अखोई डिपार्टमेंट अखोना रिक्वेस्ट तौजरी सुगुंब थबक से तौबीगनु तंबीरीब अखोई वेटनरी की स्टूडेंट मैम से चांस लोइने पीबीयु पेखा थारगा MPC की थ्रू दगी फसना एग्जाम लौबीयु मोइरांग केंद्र की मनुंग चनबा मोइरांग श्रीबोल लेकाई की लंबी असी मतम कयादगी नोंग चूरगना लेखोम थोकपा अदुगा नुसा सारगना उफुलना चटपा ngamdaba amadi लंबी नाकलदा लेबा इमुंगसिंग इफुलना लेबा ngamdaba amadi फी फौवा यादबगी अवाबा फिबम अमा मायोकनरे कोइलास थाबियु हाने लेंगाकता खंगनखिबा लेरबसु थबक ओइना पाखलक्तबा मरमना कोइसाउनरबा लेकाई मियाम थोरक्तुना ngasi लंबी थिंगबगी खोंजंग संगसिनख्रे अयुक अंगनबदा इमा इबेल कयाना थोरक्तुना लंबी की मयाइदा थतुना अराकपा गाड़ी सिंग चटहनखिदे मोइरांग पुलिस स्टेशन की टीम अमा लाक्तुना लंबी थिंगलंबा मियोय सिंगबु तानखाइनबा होनबदगी मियाम अमदि पुलिस का चाउना मुकनबा थोखी तुंगदा पुलिस ना इरांग अदु लाक्सिनखी अदुबु मियामना लंबी सेमद्रगदी खोंजंग हंदोकलोय हाइरी Manipuri Students Federation MSF amadi Max ka kusamna duna Health Department operate tawgadaba One Stop Care Center ama ngasi More da leiba Primary Health Center gi campus da hangdokre ngasi gi center hangdokpagi thoram aduda Chief Medical Officer Technopol Dr. K.S. Gozen, Manipur AIDS Control Society Manipur Max की Joint Director M. Abhiram Amadi, PAC More की MO in charge Dr. K. Santikumar na marueba Mioy Singh oina sarukyaki. One Stop Care Center adu Technopol की CMO Dr. Gozen ribbon kaktuna hangdoki. Ngasi की thoram aduda More dalaiba tongan ba NGO singi mihut sing su sarukyaki. Pukhao Terapur Multipurpose Community Hall, Pukhao Terapur, Pukhao Naharu Multipurpose Community Hall, Pukhao Naharu Progressive Youth Organization, Khundrakpam Makhalekai Club ki building asi sangakre. Hariba Singh asi Khundrakpam Assembly Constituency MLA TH Lokesorna Mahaki Local Area Development Fund dagi sakibani Progressive Youth Organization Khundrakpam Makhalekai da pangthokiba miyamgi oiba mifam amada MLA na haiki Sumang Thelong Marang kaina leizadaba mafam singda community hall gi mamal yamne yami. Soroki mamang maningda yum taba lamdam asida drainage system leite lambigi footpath su leite haina MLA na fongdoki. Masi semgat kani loinana mai ising mahi masing amasung agriculture system da fagat hannaba midyeng thamli haiba wafam sum hak na fongdoki. Air Chief Guest Amadi President Geso Wanana Laikat Loikraba Matunda Laikraba
मीटिंग सेंदना खोतना अदगी युम कई पुसन खोर तौसिबु हौजिबु माय मीटिंग चंगुरदि अखोय खुनाउ के प्रजा संजीव करिना खंगिदा बातुपा मयामना यावनि हेन थोइब लोयना हौजिसु फाव मयामदा फाबियु अंत ताबियु यावने अदो खोय खोय लका ngang ए अइमोदबु सुमाय चैरेने कमाय तो मचिमना मा हायो यिंगरुबा मीदा पुलिस काउ काउ तौलेने अदि उसिदा नंग हेक मी फाबदा कोई पुलिस स्टेशन तुमदम कहीं कई ग्राउंड फादना थादोरीब मियो फागे खंदगा येंग मियो फान है तादे करम एक पाली नंग पामेबा सेक्शन 66 3 सुप्रीम कोर्ट ना 2021 दा कथखरे मियो भी प्राइवेसी सोए अदुंग राइट टू फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन असि सोए है कखरबदे बुंग नंग हेक तवदा इमाय बे पुरम हौरन पुलप मै थादो बिरदनी था सिगी हौखिबा जनवरी मरीदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा मोइरांग इथाई खुनौ बामोन लंपाक्ता मपु मसक खंगद्रबा हुई अमा रेबिस सस्पेक्ट ओइबदगी हुई अदुगा लोइनारंबा मफम अदुगी हुई तरा डीपीएस मणिपुरना एंटी रेबिस वैक्सीन कापथोखरे ngasi मोइरांग इथाई खुनौ कम्युनिटी हॉल दा फ्री मास एंटी रेबिस वैक्सीनेशन प्रोग्राम अमा डीपीएस मणिपुर अमदी इक्दो अनीना सिंदुना पांगथोकी थौरम असिगा मरी लेनाना डीपीएस मणिपुर की सेक्रेटरी नावना हाइखी ngasi gi वैक्सीनेशन कैंप असी लेकाय असिदा आउटब्रेक ओरिबा रेबिस की फिवम असी कंट्रोल खरदा ओइरबसु तौबा ngamnabani मफम असी खक्ता नतना अतोप मफम अमदी क्लब कयागी माइकैदगी वैक्सीनेशन कैंप असी पांगथोकपियु हाइना हाइरकपसु लई अदुबु मालेमगी ओइना लांथेंगनरिबा कोविड अमदी ओमिक्रॉन गी लैना असिना मरम ओइरगा वैक्सीनेशन कैंप असी खुदकता पांगथोकपा ngamद्रगसु तपना खुदोंग चाबा येंगलगा पांगथोकचगनी ngasi gi वैक्सीनेशन कैंप अदुदा हुई हौदोंग पुन्ना चनी हेना एंटी रेबिस वैक्सीन कापगा लोइनना डीवर्मिंग टैबलेट सु येंथोकी matang asida atenba break magasu lominasi अनौब चहीने लापदा मयाम पुनमक्ता जना खुमनधमगी माइकैदगी याफा मंगोल पिजरी अमदी लाकदोरिबा चहीसदरी मयाम पुनमक अना याउदना नुंगा याफना लैमिनरसी हाइदुना पोनी टीवी माइकैदगी सु मयाम पुनमक्ता याफा मंगोल पिजरी ब्रेक की मतुंगदा तराम नोकचबग लोइना मखा ताबा पाउ पिजरी बीजेपी मणिपुर स्टेट की ओइना जनरल सेक्रेटरी ओइना हापिरकपा हाइबसी फई नत्रगा फत्ते हाइबसी मियामना खनबिरो जिरिबाम की ओइना बीजेपी की इंटेंडिंग कैंडिडेट अमा ओइना चोंगथोरकलिबसी पार्टीना नुसीबिदुना अमदी वाजारकपा अदु येंगबिरगा लाकदोरिबा मणिपुर असेंबली मिखलदा बीजेपी की टिकट पिबिरकलबदी सोइदना मिखल थेंगनगनी करिगुंबा अतोपा मिरेप अमदा बीजेपी की टिकट पिरकपा तारबदी पार्टीबु नुसीजबा अमा ओइना महाकिदम अंगंबा थाक्ता होनागनी हाइना ngasi जिरिबाम एसी की बीजेपी की इंटेंडिंग कैंडिडेट सु ओरिबा मणिपुर फूड इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन लिमिटेड की वाइस चेयरमैन के शरद कुमार सिंह ना फोंदोखरे चिंगदोंग लेकाय अमदी कालीनगर की मफम अनीदा पांगथोकिबा इलेक्शन कैंपेन दा सरुक यारदुना वाफम सी शरद कुमार ना फोंदोखिबनी इलेक्शन कैंपेन अदु चिंगदोंग लेकाय की कम्युनिटी हॉल अमदी कालीनगर की ब्रदर्स यूनियन की कम्युनिटी हॉल दा पांगथोकी शरद कुमार ना महाक ना मखाताना हाइकी हौजिक मची मची दा मी पुंदुना महाकपु कमाइने इंथु गदगे हाइबा लालोंग तौबा महाकसु खंगदबा नते अफबा मीदा वोट पीसी अफबा मी खनसी हाइबसी महांगना यामना पामजबा अमनी हाइकी अफबा मी खनबा हाइबसी जिरिबामगी प्रजा मियामना खंगदबनी हाइबा वाफमसु शरद कुमार ना फोंदोकी वाफम खर थमजबे वानी अइना लेपसगदब नते मयाम लेपिगदबनी अफबा कदाइबु कवै फतबा कदाइबु कवै हाबसे लोइना मन खंगनरबा वाफम वक्तनी कनागुम अमदना कनागुम अमदा माना फबनी माना फतबनी हाबसे हाइबा यादबा वाफम ममने अथॉरिटी लेते अइना आइगी इमा से फते हाबसे अइना हाइबा अथॉरिटी आइगी लेते अइ ngasi सेंगना मयामदा वाफम थमजरमगे मसी हाइबदा आइदी 2 मान चुंगबा वाफमनी आइगी द चेंजबा नुपी मचा सिंग
ꯑꯩꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯖꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯆꯥꯔ ꯇꯧꯏ ꯅꯠꯇꯕ ꯄ꯭ꯔꯆꯥꯔ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕ ꯂꯩ ꯁꯖꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯣꯛꯁꯤꯡ ꯁꯉꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯜꯂꯝꯃꯣꯏ 마마도나 팠다고 덕도는 미기 미부 팠다는 칸만해봐. 아두고 뭐 미에 뭐 팠다는 칼리버 미도 아두 아파버닌 라고더라 거이나. Ngarang lilong usoy pokpida IED pukhayan kiba adu Pripak Pro-gi Fingang Lanmigi Cobra Task Force 3 na chathakibani. Laikhidraba amasung aso apan nangkraba IOF ki lanmi singi imung manungda thawai yaudraba hakchangdu uraga kayamuk nungairamoi haibasi khallaga mamangdasu asigumba thabak asi matam sangna tawkidrabani haina Pripak Pro-gi Assistant Publicity Secretary TS Ising Chawbana ngasi press da thadorpa cherol amana haidi. India ki luchingba singna nakan kharada makhoi ki khudong chaba yenglaga aikhoi ipa ipu singi thauna lingjenbu singtha birasu ngasi mak fong sariba miyam nadi lalhobagi wathok hainariba asigi haurakfam marudi ngasi fawba mayek sengna miyam mangda haidri haina cherol aduna makata na hairi development gi thorang kaya paikhalakliba amadi angam athau kaya Kurak kungna laktuna yengseliba asi thaganingai ni adubo Kangleipak Manipur bu namduna India da tilhan kiduna matam sangna nanthaiduna tofam thokpadu tawkidabagi hatu ba thorang ni haina lawi usoi pokpigi action asigumba toina pangthokpa ngambagi pangal aikhoida lei asigumba misi minagi action asi aikhoisu pangthokpa pamde adubo IOF singna iramdam Kangleipak ta leiriba makhaidi loisinba naidaba potafam khangdana asigumba thodokaya thoklakigani haibasi thamja ningi haina Pripak Pro-gi cherol aduna makata na phongdoki Haukiba tang marida drug chanaba sel leitabadagi Nagamapal Seram Lairak machinda khamduna thamlamba registration number yaudriba Vespa ama huralaga Lilong tamna lakiba naha ani Singjamai PS ki team amana frisking amasung checking chatharingaida kakwa kaithel-dagi faraba matung ngarang court na jail da thajinkre Huralakpa gari da konana faraba mioi ani adudi Thawal Babu Bazar dagi haujikna iroi semba mayai lekai da leiraba Ashem Tomba chahi kunmathoi apokpa A mani amasung Lamdeng Awang lekai dagi warekpam Digbishan chahi kumathoi apokpa W Ziboni hairi Makhoi ani ngarang court na tha asigi tang 18 fawba judicial custody da remand tawkibani Laima Popang apunba sanaroi lup lashal gi Nifu Humdoi Suba Foundation de Lashal Ground da Loop Asina Sinduna Ngarang Pangthokre. Tharamadu Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki President Su Oriba Nambol SC ki MLA Namairakpam Loken Laima Pokpam Jila Parishad ki member Laima Pokpam Jiten Laima Pokpam Gram Panchayat ki Pradhan Nominee Thiam Pakchau amadi retired teacher Oinam Lilambor na athoiba mitung lensing oina saruk yaki. Tharamgi saruk ama oina MLA gi apopa Namairakpam Kameshor atopa Ming Chandreshor laikhidabagi chahigi kumonga mari lainana Laima Pokpam amadi Kumpamda Laiba Ahal Oiraba Oirabi Mioi Chama Humpu Tarada Ningtham Kudol Oina Kambal Amamam Kudol Tamki MLA Lokena Haiki Mahak Lengak Paiba Yaudabaga Loinana COVID na maram oiraga MLA ama oibagi famfam thokpa suna phangba ngamde adubu miyamna madu khangdabana MLA oiradi loina ngambagum lambi thong semde haina social media da phongdorakpa thengnai MPCC ki president oirabanina lakadori batara nitoi suba Manipur Legislative Assembly election da mahakpu amukhanna mihut ohennaba miyam hupna honaminasi haina su lokena phongdoki Ana sahi mangai dega pitri baneba aduna maram moiraga ne ngasi da iko lambel sinda hojik da igi isai no mayam amana hojik ki social media ni matamina Facebook da karida talo ke nang vote maya yore ko sidai da nang lambe nang duchari dunang khaga yemu ko election mamang lambe chemak da iko bukla vote thada tu hoy ka che iko gi isa jin inau jinga ai mon da WhatsApp da ka lo ke di mami ni ko webo I khana I mo pone ba ai roi no kui ya ba तौबदी पैसा लेत्रगदी सरकार की अमत लेत्रगदी हन्याम लौ परिसा मजुसा सनोब लौ परिसा मचारी निपादो इकंग थोपनद्रगा इसिंग चावदा थौम तो लोत्रगदी लौ याम चाये न कानदबरेबा लौ सुले लेत्रगो चक अदु मानबने अदुना मोयनदी एमएलए कारबने न पंगंद ngमदो मानबदो अदु नते एमएलए की सुमी एमएलए आई थामगी लुपा लाख अनिगा लिसिंग कुत्रा
ai tolo phangya ai gi thama gi tolo sin lupa lakh ani makhai je ai na thama da challi bana lupa lakh taruk chat le ba Lambida security ki cheksin thaurang da akai ba chawna thokpadagi ngarang Prime Minister Narendra Modi gi Punjab ki Firozpur khongchat cancel tawki Prime Minister na Husanwala da leiba National Martyrs Memorial yawjingai da protesters sing na lambi thingjilakhibadagi memorial adu yawgadaba kilometer kuntra rom watlingai da Prime Minister flyover amada minute taramanga kunmuk panduna laiki hairi security gi asoiba leibadagi Prime Minister Batinda airport ta amuk hana lepki security gi asoiba laikhiba adugi matangda BJP gi chief JP Nadana tweet kaya gi kuthangda Punjab ki CM Charanjit Singh Chanibu Chaiki loinana atamnana phone pakhate haina mahakpu maral siki aroibada maru oiba pa amuk hana Inquiry chathari kai report lakchingai da DMC BEd ki hayekdagi class hongnaba notice thokibagi mayokta yaningdaba phongdoktuna MSU na BEd college thong lonsen khrei Khongampat awang lekai de leiba pochangmam jila parishad member gi yumgi thongal da sakhangdaba singna sakti leiba bom ama bokhai lamle miyoyema asok apan nangkhrei Amadi Manipurda nong manini asida COVID ki case masing leptan hengalakli. Haukiba pung kunmari asida miyo yakai mapan naw ng COVID-19 positive oikre miyo ema laikidri. Matang asida Pony TV na pizaba numidangi Manipuri Paulo izare yengbiri pa pumnamakpu amukahana khurumjari.